Mannaggia la miseria. Sonamo? O sonamo o entriamo per forza. Ma è casa nostra o me sbaglio? Sì. Entrati che a me mi viene da ridere. Ammazza. Ah, frate Sesamo! Corra cavolo che se apre! No, non se apre! Non se apre! Entriamo dalla finestra! Aspetta! Dai! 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 E me! Ehi! Uno a me, apri te! No, no, uno a te entri te! Io me levo entri te! Dai! No, io me levo e tu apri! Dai! Paragula. Come ti chiami? Farsa Monica. Ha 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 ha